بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. إن شاء الله نبدأ مع بعض النهاردة موضوع جديد بعنوان Emergency Surgical Airway، يعني عمل فتحة في ممر الهواء لما يحصل Airway Obstruction، فبنضطر نعمل الفتحة إما طارئة أو تكون متحضر لها بسبب حاجة gradual obstruction of the airway، فبنعمل فتحة جراحية أو باستخدام نيدل كانيولا وكيتس معينة إن احنا نعمل فتحة في airways below the level of the vocal cords. نبدأ مع بعض. Introduction. The number one priority is always the airway. أول حاجة لها أهمية في الحفاظ على حياة الإنسان هو airway، ممرات الهواء، إنها تكون دايما مفتوحة علشان ياخد نفس ويطلع. A surgical airway should be considered when endotracheal intubation is not an option or fails. يبقى بديل failure of intubation أو difficult intubation، البديل بتاعه السيرجيكال ايروي، ان احنا نعمل فتحة في الايرويز او التراكية below the level of the vocal cords. In the past, the primary reason for the placement of a surgical airway was emergent due to، يبقى primary cause في indication للسيرجيكال ايروي قبل فترة معينة كما هنبين في الهيستوري كان emergency surgical airway. الانديكيشن الوحيد كان emergency surgical airway. ايه الحالات اللي كانت تستدعي emergency surgical airway؟ كان عيان مثلا impending airway obstruction، داخل على airway obstruction، او عيان inability to intubate، عيان جينا نعمل له intubation والintubation failed فنعمل emergency surgical airway، او عيان inability to ventilate with a bag mask في airway obstruction مش عارفين نعمل له ventilation فنضطر نعمل له emergency surgical airway. يبقى الانديكيشن الأولية في بداية معرفة التراكيوستومي أو الفتحة في الايرواي كانت indication emergency في حالة الطوارئ فقط. حاليا now elective placement is much more common. الآن بدأ الموضوع بقى فيه indication elective indications بدل emergency indication، مبقاش emergency indication بس، لا كان ممكن دلوقتي حاليا ممكن نرتب لها electively يعني عيان مثلا عنده gradual airway obstruction فاحنا بنحضره في ميعاد معين ان احنا نعمل له التراكيوستومي at ease في مكان كلين في غرفة عمليات ونجهز دنيتنا وحاجتنا ويكون under anesthesia ونعمل surgical technique in a sterilized space. Also placement of a surgical airway is recommended in the setting of ايه الانديكيشن بقى الالكتيف؟ large tumors of the upper aerodigestive tract، large tumors في الupper airway passages من اول الماوس والنوز والفارنكس اللارنكس، اي تيومر في المنطقه ديت فوق الفوكال كورس ده انديكيشن ان احنا نعمل elective tracheostomy او surgical airway. او انديكيشن تاني laryngeotracheal trauma، انجري، عمل حادثه وحصل انجري للتراكية او اللارنكس فوق ليفل معين يسمح لنا ان احنا نعمل فتحه في التراكية. او inflammatory swelling of the upper airway، inflammation، إما تيومر أو تروما أو تيومر أو تروما أو inflammation swelling obstructing the upper airway، أو bleeding in the upper airway، أو maxillofacial trauma، عمل حادثة فكسر له بعض العظام أو التشوز الموجودة في الفيس وفي النك فدي بيحتاج تراكيوستومي. bilateral vocal cord immobility، عيان عنده مشكلة في الفوكال كوردز حصل لهم paralysis obstructing the upper airway. known difficulty with intubation or certain facial dysmorphism،
حاجة واضحة تعرف قبل كده ان هو difficult intubation او في مشكلة في الفيس بتاعه. الهيستوري اكتشفوا طبعا قديم التاريخ بعض البرديات في اللغة الهيروغليفية المصرية القديمة من حوالي طبعا تاريخها يعود إلى 5000 سنة، و في صور تدل على استخدام آلات مدببة حادة موجهة لأسفل القصبة الهوائية في طريق العمل فتحة في القصبة الهوائية. برضو كانت هناك إشارات متعددة بشأن الفتحة في القصبة الهوائية في الكتابات التاريخية للريجفيدا في الثقافة الهندوسية، بجانب بردية بيبرس المصرية اللي هي موجودة في الهيروغليفية المصرية. يعني من قديم التاريخ سواء في الثقافة المصرية أو الثقافة الهندية في برديات تدل على استعمال الفتحة في القصبة الهوائية. ومع ذلك في عام 100 قبل الميلاد لوحظ أن أسكليبيدس من بسينيا هو أول جراح قام بإجراء الفتحة الاختيارية في القصبة الهوائية، ولكن أول حالة ناجحة موثقة يعود تاريخها إلى 1546 ميلادية ومعتمدة لأنطونيو موسى برسافولا، كما كان يعتقد أن المريض كان مصاب بخراج في القصبة الهوائية. The term tracheotomy was first published in 1649 by Thomas Phineas and referred to the creation of an opening into the anterior tracheal wall to secure the airway. Traditionally, the use of a tracheotomy was reserved for cases of airway obstruction. But tracheotomy معروف إن هو for cases of airway obstruction. In the early 19th century, يعني 1800 وحاجة, tracheotomy was employed in the treatment of diphtheria and other infectious causes which lead to airway obstruction. In the 1930s, 1930, tracheotomy was performed in patients with bulbar poliomyelitis to facilitate access to the airway for removal of secretions. يعني بتوع شلل الأطفال كان بيحصل فيه مشاكل في الفوكال كورز فبيعمل وما بيقدرش يكحوا علشان يطلعوا السكريشنز فبيضطروا يعملوا لهم tracheostomy عشان التشفيط والريموفال اوف سكريشن. In the late 1940s to the early 1950s, many began trailing the application of positive pressure ventilation through tracheotomy. بدأوا يستخدموا tracheostomy ده كله elective. يعني traditional في الأول خالص كان زي ما قلنا كان في بداية الانديكيشن كان علشان airway obstruction، لكن في القرن 19 بدأوا يعملوا elective indications. في البانديميك بتاع الدفتيريا في أوائل القرن 19 وفي البانديميك بتاع البوليومايلايتس، وبعدين بدأوا يستخدموها التراكيوستومي يستخدموها في البوزيتيف بريشر فنتيليشن في الأربعينات والخمسينات. في الخمسينات برضو في 1950 this surgical procedure was extended to multiple neurological disorders including بعض العيانين عندهم مشاكل عصبية زي العيانين اللي عندهم كوما أو brain tumor أو multiple sclerosis and so on. This growing use استعمال بقى خلاص بقى متعدد في elective indications كتيرة. This growing use led to many persons considering it to be a routine procedure that was both effective and relatively safe, which sharply contrasts much of the previous thought. بتعاكس الاعتقادات السابقة equating tracheotomy to a pronouncing sentence of death. يعني كان في محاربة زي ما كان في ناس بتشجع على التراكيوستومي. لما نقرأ التاريخ بتاع التراكيوستومي لو حد حب يعني يستزيد يدخل على النت ويعمل history of tracheotomy هيلاقي إن كان كل عصر بيظهر فيه واحد بيؤيد ويخترع طريقة للتراكيوستومي، يظهر واحد معارض خايف من الانفكشن وخايف من المورتاليتي وخايف لأن التعقيم كان قليل وكان فهم جسم الإنسان كان لسه ما وصلش للدرجة اللي احنا فيها حاليا، فكان دايما في مع الناس اللي بتأيد في ناس بتعارض، فأصبح المؤيدين بالتدريج بقوا أكبر وأكتر بسبب الإفكتيفنس بتاعة التراكيوستومي والسيفتي اللي بتتحسن مع مرور الوقت. ايه الاناتومي المطلوب عشان نعمل تراكيوستومي او نعمل سيرجيكال ايرواي؟
The discussion of any surgical airway would require a brief review of the anatomy of the larynx. Superiorly, the epiglottis sits at the level of the hyoid bone, below which lies the thyroid cartilage. These two structures are separated by the thyrohyoid membrane. The true vocal cords are located at the level of the thyroid cartilage, about midway between the superior and the inferior border. Inferior to the thyroid cartilage is the cricoid cartilage, followed by the trachea. The latter two are separated by the cricothyroid membrane. الكلام ده طبعا شرحناه قبل كده واحنا حافظينه كويس جدا وامتحنا فيه فأكيد فاكرين. The cricoid cartilage is the only fully circumferential cartilaginous ring, whereas the remaining tracheal cartilages are C-shaped, providing anterior rigidity. The posterior membranous tracheal wall compresses the trachealis muscle. The thyroid gland sits between the cricoid cartilage and can extend down to the level of the first and second tracheal rings. Inferiorly, the brachiocephalic trunk or the innominate artery crosses superolaterally from left to right. وعندنا major artery اسمه brachiocephalic artery ده أو innominate artery ده extend from the left side to the right side, from superolaterally from left to right, to divide into the right common carotid and right subclavian artery. وده بيكون في طريقنا واحنا بنعمل التراكيوستومي في lower part of the trachea. It's important to consider the location of the great vessels when determining the appropriate location of the tracheotomy. لما اجي احدد المكان اللي هعمل فيه تراكيوستومي لازم اراعي الاناتومي اللي حواليا والفيزلز البيج فيزلز اللي موجوده حواليا والثيرويد جلاند، لان كل دي important structures بتكون قريبه مني، هنحاول ان احنا ما نعملهاش اي تروما. ده الاناتومي اللي احنا قلناه من شويه، الابيجلوتس سيتنج على الهايويد بون، وبعدين الثيرويد كارتليج والثيروهايويد ممبرين بين الثيرويد والهايويد، تحت الثيرويد الكرايكويد كارتليج، بين الثيرويد والكرايكويد الكريكوثيرويد ممبرين، بعد كده الفيرست والسكند والثيرد تراكيال رينجز. ايه الايكويبمنتس اللي ممكن نحتاجها عشان نعمل تراكيوستومي او نعمل سيرجيكال ايروي؟ The standard hospital tracheotomy tray في الصورة اللي هنشوفها بعد شوية has a variety of instruments, but the minimum equipment necessary to perform a surgical cricothyrotomy or tracheotomy is a scalpel and at least لو هنعمل surgical airway سواء cricothyrotomy أو tracheostomy على الأقل يبقى معايا scalpel مشرط وكانيولا. The most common equipment used is shown in figure 2b and includes scalpel زي ما هنشوف على الترابيزة بتاعت العمليات دلوقتي. السكالبل اللي هو المشرط، وتريكيال هوك كده نشد بيه التراكية، وكلام او هيموستيت علشان نقفل الفيزلز اللي بتدخل الدم، فورسبس ماسك، وبعدين سمول ريتراكتورز عشان نعمل ريسكشن للسوفت تيشوز، وتراكيال دايليتورز حاجات توسع التراكية، وتراكيوتومي تيوب اور ان اندوتراكيال تيوب علشان نوصل على الميكانيكال فنتيليشن. there are ready make kits، ممكن نلاقي كريكوثيروتومي كيت او دايليشن بالكوتينيوس دايلاتيشنال تراكيوستومي كيتس هو whether for كريكوثيروتومي او بالكوتينيوس تراكيوستومي. دي كلها كيتس ممكن تكون جاهزة او ممكن تتعمل في غرفة العمليات او في الرعاية المركزية. دي ترابيزة العمليات اللي ممكن نشوف فيها الآلات اللي ممكن تستخدم. ايه ستاندرد هوسبيتال تراكيوستومي تري، يعني لما نيجي نعمل تراكيوستومي في المستشفى هتلاقي الترابيزة متجهزة كده، التمريض مجهز لك الترابيزة بالشكل ده، فيها الهوكس والريتراك والشفاط والفورسبس والارتريز والموسكيتوز وكل الحاجات اللي ممكن نستخدمها، طبعا المشرط، او على الاقل يبقى في الريتراكتورز والشفاط والهوك والموسكيتوز والمشرط وسلاح المشرط والهاند بتاعت المشرط وشاشة عشان ننشف بيها والفورسبس عشان نمسك basic equipments needed for tracheostomy. كل اللي اتقال ده كان عن السيرجيكال airway management in general، يعني ال indications in general وال equipments in general
الهيستوري ان جنرال بتاع الفتحة اللي السيرجيكال اوبننج اللي في الايروي. لكن احنا عندنا 4 تكنيكس ممكن نعمل بيهم فتحة في الايروي. ممكن نعمل سيرجيكال تراكيوستومي او تراكيوتومي اللي هو سيرجيكال باي ديسكشن باي سيرجيكال ديسكشن، او نعمل كريكوثيروتومي برضو سيرجيكال، او نعمل نيدل كريكوثيروتومي ده بكانيولا، او نعمل بيركتونيوس دايلاتيشنال تراكيوستومي ده برضو بكانيولا، ونعمل جرادوال دايلاتيشن للتراكيال وول ونحط التراكيوستومي تيوب. فاحنا هنتكلم عن الفور تكنيكس ان ديتيلز، وكل تكنيك له فيديو بعد ما بنشرح النظر بتاعه ونشوف الفيديو بتاعه ونكمل المحاضرة الى اخرها. نبدأ بالتراكيوستومي او تراكيوتومي او الاوبن تراكيوستومي او السيرجيكال تراكيوستومي. دي كلها حاجات مع اسماء لعملية الفتحة في القصبة الهوائية الجراحية. امتى نعمل تراكيوستومي؟ الانديكيشنز بتاعتها. الانديكيشنز oldest remain acute upper airway obstruction. زي ما قلنا في الاول old indication كان emergency tracheostomy، لكن حاليا احنا ممكن نستخدمها في elective emergency situation and elective situation. زي حالات prolonged intubation. عيان في الرعاية المركزة بقاله أسبوعين على mechanical ventilation، علشان الريسك اوف tracheal stenosis بعد prolonged intubation by endotracheal tube، فعشان نقلل الريسك ده لازم نعمله tracheostomy. فده indication elective indication. الانديكيشن التاني inability to extubate. عيان برضو على mechanical ventilation مش عارفين نشيل الأنبوبة، هو العيان dependent على أو بيحصل ري اوبستراكشن upper airway ري اوبستراكشن بعد ما نشيل الاندوتراكيال تيوب، فنضطر نعمل له tracheostomy. عيان جاي بماكسيلوفيشيال تروما مفيش upper airway passage، فبنضطر نعمل له tracheostomy. أو عيان عنده laryngeal or neck تروما أو تيومر أو obstructive sleep apnea، أو عيان ممكن نعمل له tracheostomy as an adjunctive treatment in head and neck oncology whether for tumor ablation أو secondary effect of radiation therapy أو reconstruction of the maxilla or the mandible. لو عيان عنده tumors في الهيد and neck واحنا عايزين adjunctive treatment للupper airway passage، يعني مفيش passage في الupper airway في through the nose mouth pharynx، فبنضطر نعمله tracheostomy عشان المشاكل الموجودة في الupper airway. preparation. ازاي هنعمل preparation للعيان بتاعنا؟ علشان دي عملية وهينام under general anesthesia. Two important conditions to check preoperatively are the coagulopathic status and ventilator settings of the patient. نروح على العيان نعمل له preoperative assessment في الاي سي يو، نشوف الفنتليتور settings بتاعتهم، الريسبيراتوري ريت، tidal volume، pressure support اللي هو عليه بيب ولا مفيش بيب، hemodynamics لو بياخد vasopressors for maintaining hemodynamics اوكي، كل حاجة نعمل لها preoperative assessment. إلى جانب طبعا السي بي سي والهيموجلوبين والبليتلتس، ونشوف الكواجولوباثيك ستاتس، بليدنج تندنس اللي عنده اخبارها ايه علشان ما يحصلش نزيف اثناء العمليه. Patients with a high requirement of inspired oxygen and on high levels of PEEP are at an increased risk for significant desaturation during the surgical procedure. العيان اللي على high PEEP او high oxygen concentrations دي كلها بتبقى at high risk of hypoxia during the procedure. A high concentration of oxygen will also increase the risk of airway fire if electrocautery is used. الجراح هو شغال بيعمل electrocautery بيحرق، ممكن تطلع شرارة. لو في high oxygen concentration ممكن تعمل حرق في الايروي، فعشان كده لازم ناخد بالنا جدا من inspired oxygen concentration. Prior to starting the procedure, the neck is examined and the sternal notch, cricoid cartilage and thyroid cartilage are identified and marked. اللاند ماركس اللي هنشتغل عليها لازم تبقى examined pre-operatively. نشوف الستيرنال نوتش ونشوف الثيرويد كارتلج والكريكويد كارتلج، نشوفها كويس جدا ونحددها اناتوميكال عشان دي الاماكن العلامات اللي هنبدا بيها ونحدد بيها مكان التراكيوستومي. One should also note the size and thickness of the neck. عيان thin غير عيان morbid obese، والسايز اوف ذا نيك، اللينس بتاع النيك، شورت نيك ولا اديكوت سايز نيك، فده كله هيفرق معانا في الاكسسبيليتي اوف ذا tracheostomy.
One should also note the size and thickness of the neck as well as the ability of the patient for neck extension. هيقدر نعمل له neck extension ولا لأ عشان نفرد الرقبة ونقرب مكان التراكيوستومي يبقى سهل الوصول إليه. البوزيشن بتاع العيان أثناء البروسيجر. Appropriate positioning is crucial, especially for larger, more obese patients. The patient should be placed on a firm shoulder roll and the neck placed in extension to allow the best exposure of the laryngeotracheal complex. يبقى العين هتحط تحته كتافة تحت كتافه، نرفع الأكتاف على مخدة بحيث إنها تعمل over extension للنك علشان تديني مساحة أقدر أشتغل بيها وأنا بعمل tracheostomy. In obese patients, Contraindicated position uses gravity to allow the anterior chest wall and breast tissues to fall away from the surgical field and also help with ventilatory mechanics. نرفع راس ترابيزة العمليات وننزل رجلين اللي هو Contraindicated position اللي هو head up and legs down علشان اخد كل الابدومينال contents واخد البريست والانتيريور chest wall away from the lower part of the neck عشان الجراح يقدر يشتغل بسهولة وهو بيعمل tracheostomy. The shoulders and arms can be tucked and pulled caudally. دراعات العين تبقى جنبه ومشدودة لتحت. Finally, using tape to retract the chin and submental tissues superiorly can also help with exo. وناخد طبعا شريط بلاستر على دقن العيان ونشدها لفوق بقدر الإمكان بحيث إنها برضو تعمل مور اكستنشن وترفع السوفت تيشوز بعيد عن مكان العملية عشان تسهل الجراحة. التكنيك ازاي هنعمل سيرجيكال تراكيوستومي؟ أول حاجة في تعقيم طبعا وفرش معقم والجراح طبعا لابس جوانتي معقم ولبس معقم وماسك وكل حاجة جوه غرفة العمليات وآلات معقمة وكل حاجة جاهزة أندر جنرال أنستيزيا. زي طبعا ممكن تتعمل اندر لوكال انستيزيا لو في ريسك ان احنا العيان يحصل له مشكله لو هو اتخدر كلي فممكن تعمل بلوكال انفلتريشن، لكن ان جنرال بتتعمل اندر جنرال انستيزيا. The incision is placed just below the cricoid cartilage at the level of the first or second tracheal ring. نبدأ نحدد الثيرويد كارتليج والكريكويد كارتليج والسوبراستيرنال نوتش، وتحت الكريكويد كارتليج بين الفيرست والسكند تريكال رينجز او السكند والثيرد تريكال رينجز نبدا نعمل الانسيجن. الانسيجن كان بي هوريزونتال او فيرتيكال، يا اما انسيجن بالعرض او بالطول depending on the preference of the surgeon. Often a horizontal incision will be chosen for an elective procedure. غالبا بنستخدم الهوريزونتال incision and a vertical incision for an emergent procedure. يعني الالكتيف كيسز بنستخدم horizontal بين التو تريكال رينج سواء الاولى والثانيه او الثانيه والثالثه، ويعمل سكن انسيجن كده بالعرض، او لو هو emergency هيعمله بالطول. local anesthesia typically 1% lidocaine with 1 على 100,000 epinephrine is infiltrated to يعني تحقن تحت الجلد epinephrine بزيلوكين to promote hemostasis through vasoconstriction عشان يقلل النزف. The incision is started with a scalpel blade 15 through the skin and the section into subcutaneous tissue is continued with monopolar electrocautery. زي ما هنشوف فيه طبعا الفيديو اللي هيجي بعد كده هيورينا ازاي يعمل dissection تحت الجلد بعد ما نفتح الجلد. Optionally, the cervical adipose tissue superficial to the strap musculature can be excised subtotal cervical lipectomy to improve exposure of the trachea and facilitate the placement of an inadvertently dislodged cannula in the post-operative region. طبعا الفات الكتير اللي هو في الانتيرو وول اوف ذا نيك يفضل هو طبعا يتشال علشان يقلل ما يبقاش في مسافة كبيرة بين الجلد وبين التراكية ويقلل الريسك اوف inadvertent extubation أو decannulation. It's important to continually palpate and identify the midline. لازم دايما وانا شغال على طول احدد الميد لاين واحس تراكيال رينجز عشان ما اسرحش يمين ولا شمال عشان ما اعورش الجريد فيزلز اللي هنشوفها بعد شويه. The strap muscles are identified and divided in the midline to visualize the thyroid cartilage, isthmus of the thyroid gland and the cervical trachea.
Depending on the location and the size of the thyroid gland it can be retracted superiorly حسب بقى مكان الثيرويد جلاند. الثيرويد جلاند طبعا فيه 2 لوبس يمين وشمال وفيه اسمس في النص، فهي لو جت في طريقي يا اما هعمل لها ريتراكشن فوق او ريتراكشن تحت او اقصها في النص بعد ما اعمل ربط او اقصها بالكوتري. الثيرويد اسمس can be divided by electrocautery or between clamps and ties، يا اما اربط واقطع او اكوي بالالكتروكوتري وعشان اكشف التراكية. Prior to entering the airway, it's critical to directly communicate with the anesthesia team to ensure a fraction of inspired oxygen concentration level or at or below 30%. نقلل الاكسجين concentration علشان ما يحصلش حرق، ان احنا داخلين جوه تراكية والهواء بتاع الاندوتراكيال تيوب هيبقى قدامنا مباشرة، هيطلع في السيرجيكال فيلد، فلو في كوتري مع الهاي اوكسجين concentration هيعمل حريق. عشان كده بنقول للدكتور التخدير قلل الاكسجين concentration علشان نعرف نعمل ديسكشن ونكوي لو في bleeding vessels ونستخدم الكوتري بأمان. To prevent an inadvertent puncture of the endotracheal tube cuff، طبعا endotracheal tube cuff هتكون في سكتنا واحنا بنفتح التراكية، عشان كده endotracheal tube can be advanced to position the cuff just above the carina، اما ندخلها جوه شوية عشان تبقى قريبة من الكارينا او نطلعها بره شوية عند الليفل اوف سلاريكس بعيد عن فتحة التراكية. The tracheotomy tube of the desired size and one size smaller are made available. طبعا هنجهز التراكيوتومي تيوب اللي هنحطها في الفتحة اللي احنا فتحناها وتكون سايز مناسب 7 7.5 8 حسب المريض اللي قدامي، وطبعا لازم نعمل تيست للكف بتاعتها قبل ما ندخلها علشان نتأكد ان الكف بتاعتها شغالة. For difficult cases, an endotracheal tube can be inserted into the tracheal fenestration to secure the airway niche. لو حصل ان احنا عندنا مشكلة في التراكيوتومي تيوب ممكن نحط endotracheal tube في فتحة التراكيوتومي. The cuff of the tracheotomy tube is checked to ensure integrity and the tube is prepared with the introducer in place and the inner cannula nearby. لما بنيجي نركب tracheotomy tube بنشيل الانر كانيولا ونحط الانتروديوسر، والانر كانيولا تبقى جنبينا. اول ما بنركب الكانيولا تراكيوتومي تيوب في الانتروديوسر بنشيل الانتروديوسر ونحط الانر كانيولا ونبدا نعمل فنتيليشن للعيان وننفخ الكف بتاعت التراكيوتومي تيوب. دي صور تبين لنا الستبس. ستيب A appropriate patient position and marking of the key landmarks. العيان نايم، الاكتاف مرفوعة على مخدة، الهيد extended، الدراعات مشدودة لتحت ومحطوطة جنب العيان. عندنا الثيرويد كارتليج وبعدين الكراكويد كارتليج وبعدين السوبر ستيرنال نوتش. هنا في بي السبتوتال سيرفايكال لايبكتومي تو امبروف فيجواليزيشن. هنا هو لحد فتح على التراكيال رينجز بتاعته ويعمل فتح الانسجن سكين انسجن وبيعمل لايبكتومي، يشيل الدهون اللي تحت الجلد علشان يقلل المسافة بين السكين وبين التراكية علشان يقلل الريسك اوف ديكانيوليشن، الكانيولا تتزحلق بعد ما يثبتها في التراكية. بعد كده وصل الفنتريتور تيوبس على التراكيوتومي تيوب وثبت التراكيوتومي تيوب. واحنا شغالين a cricoid hook is used to allow for anterior displacement of the trachea. يعني هو شغال بيعمل هوكينج للتراكية ويرفعها لفوق علشان يقدر يشتغل عليها. بعد كده 1 ل 2 سم incision is made on the anterior tracheal wall. incision يتعمل بالعرض في الانتيريور tracheal wall between the second and third tracheal rings أو first and second tracheal ring. A square segment of the third tracheal ring can be removed to create a fenestration. ياخد حتة من الكارتليج الرقم 2 أو رقم 3 ويقصها من الجنبين ويرفعها زي فلاب علشان يعمل فتحة في التراكية. If needed, the tracheal window can be gently dilated with a bronchotracheal spreader, avoiding any trauma to the posterior tracheal wall. ونوسع التراكيال opening if the inferiorly based flap or jerk flap is used. A stitch is placed to secure the flap to the neck to the skin. بعد ما بيعمل فلاب للتراكيال رينج الجزء اللي قصه من الرينج بيثبته في الجلد علشان ما يقفلش التراكيال اوبننج تاني. ده الانتيريور تراكيال فيشيا with cricoid hook in place. ده الهوك اهو بيسحب الكراكويد كارتليج لفوق، وده ريتراكتورز علشان تبين لي التراكيال رينجز.
The anesthesia team withdraws the endotracheal tube such that the tip sits above the window and the tracheostomy tube is inserted. The operator removed الobturator of the tracheostomy tube أو introducer of the endotracheal tube is removed and the inner cannula replaced. The cuff inflated. حط الinner cannula inflated cuff and the ventilator circuit is connected. ونوصل الفنتليتور. Proper position of the tube is confirmed by bilateral rise of the chest wall and return of end-tidal carbon dioxide. The tracheotomy tube is then secured in the desired manner. الcomplications عندنا early وليت complications of tracheostomy. ده مكان محط أسئلة MCQ وأسئلة written. early complication ممكن يحصل hemorrhage أو pneumothorax أو mucus plugging or obstruction أو inadvertent displacement، يعني بتحصل فورا، يعني أثناء أو immediately بعد العملية يحصل hemorrhage which is the most common early complications. Use of stay sutures was linked with decreased bleeding. نستخدم stay suture يعني نقفل الهemorrhage ده بسوتشرز بغرز ونقلل البليدنج، وده بيبقى يحصل early يا إما أثناء العملية أو immediately بعد العملية. pneumothorax or subcutaneous emphysema are less common. ده ممكن يحصل pneumothorax لو الكانيولا دخلت away from the trachea، دخلت جنب التراكية ما دخلتش جوه التراكية، تيجي تنفخ بالفنتليتور الهواء يدخل تحت الجلد ويعمل surgical emphysema أو يعمل pneumothorax. أو رقم 3 mucus plugging or obstruction of the tracheostomy tube due to blood clots من أثناء العملية. عشان كده بعد ما نخلص التراكيوستومي ونثبت الأنبوبة التراكيوستومي لازم نشفط التراكية والبرونكايز. Inadvertent displacement of the tracheotomy tube may result in a false passage. لو حصل إن اتشالت واتحطت تاني ودخلت في غير مكانها الطبيعي في التراكية ممكن تعمل false passage وتعمل hypoxia and death. دي المشاكل اللي ممكن تحصل early بعد التراكيوستومي. Late complications. Most of the later complications are secondary to constant pressure and irritation applied to the surrounding tracheal mucosa. طبعا في كف ضغط على tracheal mucosa، فايه اللي وارد يحصل بعد كده بعد فترة؟ اللي وارد يحصل granulomas يعني fibrous tissue formation، tracheal stenosis وtracheal wall اليوم بتاع التراكية يضيق، يبقى gradually narrowing tracheal lumen. بعد كده رقم 3 formation of a fistula either in the esophagus or innominate artery. formation of a fistula either in the esophagus وبعد كده يحصل necrosis وفيستولا فتحة بين الاسوفاجس والتراكية أو الانومينيت artery اللي قلنا عليه في الأول وبين التراكية ويحصل hemorrhage. دي late complications granulomas tracheal stenosis formation of fistula. وبكده نكون خلصنا التراكيوستومي الانديكيشنز والكونترا انديكيشنز والبريباريشن والبوزيشن والتكنيك والكومبليكيشنز early وليت complications. وهنشوف الفيديو دلوقتي يبين لنا الستبس اللي احنا قلناها من شوية علشان المعلومة تثبت في دماغنا. This is Dr. Rob Naslanek, and I'll be talking about performing tracheostomy today. This is a young woman who has an unknown neurologic disorder which has caused her to require prolonged intubation, thus is an indication for tracheostomy. For incision planning, the first steps involve palpating structures that are known. This includes the thyroid notch and the sternal notch. The incision is then placed approximately 2 centimeters or 2 finger breadths above the sternal notch in a skin crease. After local infiltration, incision can be made. The incision is made down to the dermis, and then subsequent subcutaneous tissue is dissected using bipolar cautery, unipolar cautery, or joint scissors. The platysmal layer is identified and divided using cautery, and this tissue is retracted using stents in this case. Subsequently, fascia is divided in the midline using a joint scissor, and bands are inserted. Intermittent palpation of the airway at this point is very important as it is very easy to get off the midline.
Once enough fascia has been cleared away, the strap muscles can be identified. These are undermined, in this case again using Jones scissors, and the bands are placed beneath the strap muscles in an attempt to clear this tissue away. As the strap muscles are retracted, we approach the airway. Oftentimes, we will encounter a portion of the thyroid. In this case, however, we do not do tracheal fascia on the right. To do this, the right angle is utilized to get right on the trachea, and then using a 90-degree turn as visualized here, the fascia can be divided by your scissors. Once the airway is appropriately visualized, it is important to speak with the anesthesia providers to ensure that the FI2 levels are at a safe value to prevent any potential airway problems. Either the anesthesia provider or yourself may deflate the cup, advance the tube, then re-inflate the cup in an attempt to prevent any further rupture of that tracheal tube. The tracheotomy is made between the tracheal rings and extended to appropriate distance. Blood is suctioned away to allow for appropriate visualization of the airway. At this point, urine flap may be raised to help with tracheostomy or changes. However, this is based on surgeon preference. After creation of the urine flap, it is then sutured to the skin using a Roman stitch. It is important to make sure that you are underneath the cartilaginous tracheal ring in an attempt to place a secure stitch. At this point, it is once again important to communicate with the anesthesia team. The endotracheal tube is retracted until the tip is visualized, and then the new tracheostomy tube is inserted atraumatically. The obturator is subsequently removed. Then the inner cannula is placed, and the patient is reconnected to the ventilator. It is important at this point to also re-inflate the tracheostomy tube cup. Untitled CO2 helps confirm that the airway is placed in the trachea. It is important to secure the tracheostomy tube. In this case, we use both suture and a tracheostomy tube tie. It is additionally important that the patient be sent back to the floor with the obturator nearby in case the tracheostomy tube would extrude. Key points of this procedure include communication with the anesthesia provider, adequate exposure of the airway. بعد كده هنيجي للكريكوثيروتومي، الطريقة التانية لعمل فتحة في الايروي في حالة upper airway obstruction. الكريكوثيروتومي أو السيرجيكال كريكوثيروتومي أو الأوبن كريكوثيروتومي، وده جراحيا زي التراكيوستومي جراحيا برضو، ودي إحدى طرق الكريكوثيروتومي. امتى نستخدم كريكوثيروتومي؟ الانديكيشنز in an emergent setting، يبقى الكريكوثيروتومي بيتعمل في emergent setting، واحنا قلنا تراكيوستومي بيتعمل emergency والإلكتيف، والإلكتيف انديكيشنز زادت كتير قوي الأيام دي. لكن احنا هنا في الكريكوثيروتومي المين انديكيشن بتاعها emergent setting، and this can be performed in both a field and hospital setting by a variety of healthcare professionals. ممكن أي حد يعمله. الكريكوثيروتومي يتعمل في المستشفى أو يتعمل في مكان الحادثة. بالنسبة للكريكوثيروتومي هو easier to perform، يعني هو أسهل من التراكيوستومي، وليس bleeding، أقل نزف، إن هو حاجة superficial عن التراكيوستومي. and less surgical time، والوقت بتاعه considered a temporizing surgical airway، وهو حاجة مؤقتة. يبقى الكريكوثيروتومي أسهل وأسرع وليس bleeding وحاجة مؤقتة لغاية ما نعمل التراكيوستومي، ويتعمل في emergent situation. ايه الكونترا انديكيشنز؟ كونترا انديكيشنز يعني يتمنع، لا يفضل انه يتعمل في الاطفال اقل من 12 سنة. as the cricothyroid membrane is quite narrow resulting in an increased risk of permanent laryngeal injury. الايروي بتاعهم يبقى narrow، ممكن اي manipulation تعمل permanent laryngeal injury.
ويعني مع القراءات اللي قريتها في الكونترا انديكيشنز، بعض الناس قالوا الكونترا انديكيشن للأطفال اللي أقل من 5 سنين. على كل حال فور سيفتي احنا هنقول children's كونترا انديكيتد في الأطفال اللي أقل من 12 سنة، أو حد مريض عنده لارنجوتريكال انجري as يعني لو حصل تروما في اللارنكس وفي التراكية كمان فيها انجري، فيبقى الكريكوثيروتومي مش هينفع نعمل فيها كريكوثيروتومي، ده هيبقى الانديكيشن الوحيد للتراكيوستومي. laryngeal injury as instrumentation at this level can exacerbate the injury، هيزود الانجري. دول ال 2 contraindications for surgical cricothyrotomy. ايه البوزيشن والتكنيك زي ما قلنا هناك في التراكيوستومي؟ position and technique for cricothyrotomy similar to tracheotomy. The patient should be supine with a straight neck، نحط العيان supine ونرفع الأكتاف ونعمل extension للنك، والكيلين لاند ماركس ذا ثايرويد كارتليج والكركويد كارتليج، نحط الثايرويد كارتليج كويس جدا، الأبر بوردر بتاع الثايرويد واللور بوردر بتاع الثايرويد كارتليج، وبعدين الكركويد كارتليج as well as the cricothyroid membrane تحدد برضه should be palpated and marked if needed. These landmarks may be difficult to identify in obese patient، فطبعا لو هو thin عيان رفيع ورقبته طويلة تبقى أسهل من عيان تخين ورقبته قصير. A vertical incision is made through the skin and further dissection is carried vertically until the cricothyroid membrane is identified. نعمل ايه؟ فتحة في الجلد عمودية. قلنا في التراكيوستومي يا اما فيرتيكال او هوريزونتال في السكين، لكن هنا في الكريكوثيروتومي emergency. الكريكوثيروتومي ايه؟ emergency. والتراكيوستومي الامرجنسي بنعمل فيرتيكال انسيجن، يبقى لو في emergency situation بنعمل فيرتيكال انسيجن سواء في تراكيوستومي او كريكوثيروتومي. فيرتيكال انسيجن يعني بطول الرقبة من الثيرويد للكراكويد كارتليج، فيرتيكال انسيجن، ولغاية ما يوصل الانسجن ونعمل ديسكشن طبعا لغاية ما نوصل للكريكوثيرويد ممبرين، وبعدين في الكريكوثيرويد ممبرين بنعمل هوريزونتال انسجن. زي ما عملنا هوريزونتال انسجن في التراكية هنعمل هوريزونتال انسجن في الكريكوثيرويد ممبرين، يبقى فتحة بالعرض في الكريكوثيرويد ممبرين زي الفتحة اللي عملناها بالعرض في التراكية أثناء ما كنا بنعمل تراكيوستومي. And then widened with a hemostat or 2-pronged tracheal spreader، نوسع الفتحة اللي احنا عملناها في الكريكوثيرويد ممبرين، وبعد كده the chosen cannula is then inserted through this fenestration and the placement is confirmed. ونحط التراكيوستومي أو الكانيولا، الكريكوثيرويد كانيولا نحطها في الفتحة اللي عملناها في الكريكوثيرويد ممبرين ونثبتها ونتأكد انها في مكانها، ونوصل على ميكانيكال فنتيليشن ونشوف الفنتيليشن بتاع العين. ايه الكومبليكيشنز بتاع الكريكوثيروتومي؟ سيرجيكال كريكوثيروتومي برضه early و late complications. early أو acute complications noted in 15% of the cases of an emergent cricothyrotomy. There is a possibility of ill complication bleeding from the incision site، زي ما حصل bleeding هنا يحصل misplaced tube، التيوب بتتخلع من مكانها وتروح في اتجاه آخر، تعمل لي ايه؟ هيموثوركس أو تعمل سيرجيكال انفيزيم، damage to surrounding neck structures، damage لارتري لفين لنيرف أو نيموثوركس. خلاص، يبقى دي الكومبليكيشن اللي هي تقريبا شبيهة بالإيرلي كومبليكيشنز بتاعت التراكيوستومي، بليدنج، نيموثوركس، سيرجيكال انفيزيما، misplacement، فولس باسج يعني، أو ممكن يحصل لها obstruction desecration of the blood أو damage to surrounding neck structures. Late complications increased risk of subglottic stenosis. subglottic زي ما ممكن يحصل tracheal stenosis، ممكن يحصل subglottic تحت الفوكال كورد، يحصل stenosis للإيروي باسج، وده نتيجة للفيبروزس والجرانيوما فورميشن زي ما قلنا قبل كده. Based on this conversion to a conventional tracheostomy based on this complication, conversion to a conventional tracheostomy tube within 72 hours of placement is recommended. يبقى عشان كده مسموح ان احنا نسيب الكريكوثيرويد او الكريكوثيروتومي كانيولا لماكسيمم 3 أيام فقط.
في خلال 3 أيام دي نكون خدنا قرار يا إما نشيل خالص وخلاص العين مش محتاجها، أو نحولها لتراكيوستومي، نعمل فتحة تراكيوستومي إلكتيف. Multiple studies suggest that although cricothyrotomy are considered the surgical airway of choice in an emergent setting, emergent tracheostomies are safe and may be more commonly performed. يبقى الأفضل طبعا إن احنا نعمل emergency tracheostomy لو قدرنا والإمكانيات كانت موجودة إن احنا نعمل emergency tracheostomy، هو ده الأحسن. لكن لو ما غير متاح نعمل emergency كريكوثايروتومي لفترة مؤقتة ماكسيمم 3 أيام. بعد كده لو الموضوع محتاج تراكيوستومي وهنطول شوية يبقى نعمل تراكيوستومي أحسن. وبكده نكون خلصنا الجزء بتاع السيرجيكال كريكوثايروتومي، وهنشوف الفيديو بتاعه علشان نثبت المعلومات بتاعتنا بالفيديو ونشوف steps of surgical cricothyrotomy. Here's the larynx and the superior portion of the trachea. There are a lot of structures here. Luckily, there are only a few structures you need to remember. The cricothyroid membrane is your point of interest. This is the membrane you will puncture and pass your endotracheal tube through. It's tightly situated between the thyroid cartilage superiorly and the cricoid cartilage inferiorly. Now pay careful attention how these key structures lie in the midline of your patient. That is the direction you will be cutting in, especially in an emergent situation. That's because there are some important structures that are found immediately lateral to the larynx. So now that you know your landmarks, what are you going to need to save this person's life? It's simple. You only need 4 essential things: your finger, a scalpel, a gum elastic bougie, and a 6O endotracheal tube. If you have time, you can choose to clean, but remember, brain is time, especially if this is an emergent procedure, so cleaning is not really necessary. First, you want to palpate your landmarks. Use your non-dominant hand to palpate the thyroid cartilage. You could also feel for the laryngeal notch to orient yourself to midline. You'll want to next palpate the cricoid cartilage so that you can define the inferior edge of your target incision site. Because remember that the cricothyroid membrane lies between the cricoid and thyroid cartilage. Once you've oriented yourself, you could start feeling midline for the cricothyroid membrane, which will be the target puncture site. When you're ready to cut, hold the lateral edges of the larynx so that when you cut through the skin and soft tissues, the larynx stays midline and does not shift underneath the soft tissues when you make your first incision. After each incision, palpate feeling for the cricothyroid membrane. You may need to cut a little deeper each time, but keep in mind this is not a delicate, gentle incision. Your incisions should be deep enough so that you can palpate the cricothyroid membrane after 1 to 2 incisions. Once you're through the soft tissue, rotate the scalpel 90 degrees and use the scalpel to puncture through the cricothyroid membrane. You're going to make small horizontal incisions across the membrane, enough to fit your finger between the thyroid and cricoid cartilage and into the airway. This is where it could get messy. Blood may begin to pool into your visual field, and you will likely lose sight of your incision. Don't panic. Remember, this is going to be primarily a procedure by palpation, so there's no need to blot the field with gauze or suction. In fact, you could use the blood as lubricant to slide your fingers over the landmarks to reorient yourself, and then sliding your index finger past the flanking cartilages. With your finger in place, exchange it with your bougie, aiming it downward into the trachea. Once you've made this exchange, you can now feed the endotracheal tube over the bougie and into the airway. نيجي للتكنيك الثالث من السيرجيكال ايروي، emergency surgical airway. المرض بقى مش هيبقى سيرجيكال، مش هيبقى فيه استخدام للمشرط. احنا من الاول هنستخدم نيدل او كانيولا، نستخدم نيدل او كانيولا، نيدل كريكوثايروتومي او بيركوتينيوس دايلاتيشنال تراكيوستومي. نعمل كريكوثايروتومي او تراكيوستومي بنيدل. ايه الانديكيشن بتاعت النيدل كريكوثايروتومي؟ الانديكيشن is an emergent situation يعني بعمل نيدل كريكوثايروتومي مش معايا مشرط،
في emergency situation العيان بيدخل في هايبوكسيا فانا عايز اتحرك بسرعه. ففي الحاله دي needle cricothyrotony can be performed until an alternative airway can be secured. لغايه نعمل needle cricothyrotony تقعد لها تلت ساعه لغايه ما اتصرف اعمل tracheostomy او اعمل cricothyrotony بجراحه او غيره اتصرف. لكن هو ده المتاح قدامي دلوقتي يعني it's an emergency situation. يعني دي more emergent than the cricothyrotony surgical cricothyrotony كمان لانها هتاخد وقت اقل. ايه ال contraindications for needle cricothyrotony؟ It's an absolute contraindication in case of complete upper airway obstruction. complete upper airway obstruction ما بينفسش ولا نقطة هواء بتطلع ولا بتدخل. في الحالة دي needle cricothyrotony is contraindicated. ليه؟ لأن needle cricothyrotony بيحتاج عشان تعمل ventilation high pressure لأن الهواء عشان يمر في كانيولا رفيعة محتاج high pressure والهواء اللي داخل جوه بهاي بريشر ده خروجه هيبقى صعب فانت بتدخل بهاي بريشر بيتحبس جوه وبيطلع بصعوبه. فلو في كومبليت ايروي اوبستراكشن هيبقى في ريسك ان يحصل باروتروما او بالمونري ريستيريشن او نيموثوركس او نيمودياستاينم او ديكريزد فينس ريتيرن او كرينيا او كاردياك فايبريليشن. Position and technique. Positioning of the patient and indications are similar to those of a cricothyrotony. برضه ينام في وضع يفرد لنا الرقبة واكستنشن of the neck. The cricothyroid membrane is identified via palpation. حس الكريكوثيرويد membrane يعني cartilage والكريكوثيرويد membrane and 18 gauge needle with a catheter connected to a 3cc syringe with saline is introduced into the cricothyroid membrane. في الميد لاين في الكريكوثيرويد membrane بدخل بكانيولا 18 عليها سرنجة فيها 3 سم saline. correct placement is assumed once air is aspirated. وانا داخل في التراكية بعمل suction علشان لو في اول ما ادخل في التراكية هيطلع لي هواء هيبان في الصلاين اللي موجود في السرنجة. The adapter from 7 ملم endotracheal tube is connected to the empty syringe barrel. بعد كده بشيل قلب السرنجة اللي متوصلة على الكانيولا بنشيله ونحط عليه كونكتور بتاع أنبوبة حنجرية 7 بعد كده نوصل عليها الأنبوبة and the ventilator circuit can then be attached to deliver oxygen or jet ventilation. دي التكنيك ببساطة خالص زي ما هنشوف اهو. دي كانيولا 18 بنحطها ونعمل اسبيريشن هيطلع هواء نشيل الجزء المعدني اللي هو التروكر بتاع الكانيولا ونحط السرنجة نحط عليها كونكتور بتاع أنبوبة حنجرية رقم 7 بعد كده نوصل عليها الكونكشنز بتاعت الميكانيكال فنتيليشن أو نوصل عليها أنبوب باك. دي ببساطة خالص هي كانيولا سيرينج endotracheal tube connector and ventilator tubing. ايه الكومبليكيشنز اللي ممكن تحصل مع النيدل كريكوثيروتومي؟ damage to the neck wall of the trachea, damage to the back wall of the trachea or larynx or perforation of the esophagus. الكانيولا تدخل جوه او more deeper يعني posteriorly تدخل بعمق جوه تعور posterior wall of the trachea او اللارynx او perforation of the esophagus. عشان كده لازم واحنا جوه نتأكد واحنا معانا التروكر ان في هواء بيطلع وبرضه بعد ما اشيل التروكر واوصل السرنجة على الكانيولا اعمل اسبريشن اتاكد ان في هواء برضه بيطلع لي او يحصل مصف سبكوتينيوس امفيزيما اند نيموثوركس يا اما دامج للوولز او subcutaneous emphysema and pneumothorax may develop during ventilation if the needle is not in the correct position. لو النيدل مش في مكانها ممكن يحصل surgical emphysema and neck emphysema. وده الكومبليكيشنز اللي ممكن تحصل مع او bleeding هيماتوما او غيره او major vessel injury او nerve injury. كل ده ممكن يحصل مع النيدل كريكوثيروتومي. قلنا النيدل كريكوثيروتومي ديت يعني هي شورت بروسيدور مش المفروض انها تقعد فتره طويله. دي حاجه مؤقته في موقف emergency لغايه ما نشوف حل تاني. needle cricothyrotony serves only as a temporary airway as ventilation is limited to the diameter of the needle caster. القسطره ديت يعني الكاليبر بتاعها ضيق
فالفنتيليشن از ليميتد، هي بس مجرد تعمل oxygenation لغايه ما الصرف. It allows for oxygenation for 15 to 20 minutes, but conversion to a formal cricothyrotomy or tracheostomy is required immediately. لازم نتصرف نعمل يا اما surgical cricothyrotomy او نعمل tracheostomy. وبكده نكون خلصنا التكنيك الثالث من emergency surgical airway، ونشوف الفيديو بتاعه وبعد كده ننتقل لآخر حاجة اللي هو dilational tracheostomy. Attach a 14-gauge IV catheter to a 10 cc syringe half filled with saline. Identify the cricothyroid membrane. Sterilize the site with betadine. Immobilize the larynx with the thumb and middle fingers of the non-dominant hand while palpating the cricothyroid membrane with the dominant index finger. Insert the transtracheal needle into the cricothyroid membrane at about a 30-degree caudal angle while withdrawing the syringe to look for air bubbles. Air bubbles within the syringe upon aspiration denote passage into the trachea. Advance the needle and catheter a few more millimeters, and then gradually withdraw the needle while advancing the catheter until the hub reaches the skin. Connect a 7.5 endotracheal tube connector to a 3 cc syringe with the plunger removed. Connect the 3 cc syringe to the catheter hub. Alternatively, one may use a 3.0 endotracheal tube connector to the catheter hub. Connect the resuscitation bag and attempt ventilation. Note that there will be significant resistance with insufflation. Apply the lowest effective pressure to safely deliver tidal volume with an inspiratory to expiratory ratio of 1 to 3 or 1 to 4 seconds. آخر جزء في المحاضرة بتاعتنا emergency surgical airway is percutaneous tracheostomy أو percutaneous dilational tracheostomy أو percutaneous dilational tracheotomy. History. Percutaneous tracheotomy, although seemingly recent, was first described by Sanctorius in 1626. It was described in further detail by Laurentius Hester as a fast method of tracheotomy that could be done with little pain. طبعا جرح صغير هيبقى كانيولا، مجرد كانيولا ودايلاتيشن من غير ما نعمل انسجن ولا حاجة، وتتعمل بتسايد على سرير الرعاية في الرعاية، وسريعة أسرع من السيرجيكال tracheostomy. A French physician, Bouchot, is accredited with performing the first percutaneous tracheostomy. هو طبعا أول واحد خد براءة اختراع، بوشو ده الفرنسي، لكن في ناس طبعا قبليه حاولوا واشتغلوا من القرن ال17، وهو طبعا بدأ ياخد الصلاحية والاعتماد، بوشو الفرنسي. The term itself was coined by Sheldon، واحد اسمه شيلدن ومجموعة كانت شغال معاه في الأبحاث بتاعته في القرن العشرين 1955، هم اللي خدوا المصطلح، حملوا اسم المصطلح بتاع البركوتينيوس تراكيوتومي. There are multiple techniques available، هناك تكنيك مختلفة لعلماء مختلفين، أشهر واحد فيهم شيلدن. الانديكيشن بتاعة البركوتينيوس dilatation tracheostomy. The indications for a percutaneous tracheotomy are the same for a routine tracheostomy. يبقى نرجع تاني للانديكيشنز بتاعة الروتين tracheostomy سواء emergency أو elective. ايه الكونترانديكيشن؟ There are no absolute contraindication to this procedure. مفيش absolute contraindication. Once indicated it is must be done. في relative بس contraindications. pediatric age، يعني متعملش في الأطفال الصغيرين أقل من 5 سنين. sick short neck، عيان سيك وشورت نيك مش هينفع، لان ده ممكن تعمل تروما للاناتوميكال ستراكشرز اللي محيطه بالتراكيا، او ديستورتد اناتومي اوف ذا نيك، او كواجلوبس عيان عنده بليدنج تندنسي، او هاي رايدنج انومينيت ارتري
أو الحالات اللي فيها النومينيت artery عالي against the lower part of the trachea، إنه ممكن يحصل له تروما وإحنا بنعمل needle tracheostomy. technique endoscopic visualization is critical to performing a percutaneous tracheotomy safety. طبعا العيان ده بيكون intubated ومحطوط في الاي سي يو، وفي يعني كونترا انديكيشن ان احنا نشيل الاندوتراكيال تيوب، وممكن ده prolonged intubation فمحتاج tracheostomy. قررنا نعمل percutaneous dilatation tracheostomy. ده هيتعمل blindly، يعني كانيولا داخله انا مش عارف هي داخله فين، فلازم استخدم الاندوتراكيال تيوب وادخل فيها الفايبروبتيك برونكوسكوب وابص من جوه التراكيه على النيدل وهي داخله عشان اعرف هي داخله فين، عشان ما اعملش تروما للتراكيه ولا adjacent structures. This is usually performed on an intubated patient and a bronchoscope is passed through the endotracheal tube. يعني الاندوتراكيال تيوب بتدفليت الكف بتاعتها ونسحبها عند الليفل اوف ذا فوكال كورس وننفخ الكف تاني، والبرونكوسكوب يدخل ويقف عند التيب اوف ذا اندوتراكيال تيوب علشان يشوف النيدل اللي احنا هندخلها في التراكيه وهي داخله جوه التراكيه، علشان نشوف التيب بتاعت النيدل داخله من بره واحنا هنبص عليها من جوه. The endotracheal tube was drawn so that the cuff is within the glottis and the bronchoscope used to monitor the entire procedure. The Seldinger technique or dilatation and insertion over a guide wire. بندخل الكانيولا زي ما هنشوف في الفيديو ان شاء الله. الكانيولا بتدخل من السكين بين الفيرست والسكند تراكيال رينجز، ولما نتأكد نسحب هواء ونتأكد ان الكانيولا جوه وشايفينها بالبرونكوسكوب، هنبدأ ندخل فيها من خلال الكانيولا جايد واير، وبعد كده ندخل دايليتورز ونكمل البروسيدور ونحط التراكيوستومي تيوب بعد ما نعمل دايلاتيشن للتراكيال اوبن. An introducer needle is inserted into the midline anterior tracheal wall between the first and second or second and third tracheal rings. A guide wire is inserted through the needle introducer into the tracheal lumen. A step incision generous enough to allow passage of the desired cannula is made through the skin to expand the site of the cutaneous puncture. يعني ممكن نعمل incision خفيف أو من غير incision، هو هيحصل dilatation بالدايليتورز اللي هتتحط. The tapered dilators are inserted over the guide wire to create a passage through the subcutaneous tissues and dilate the tracheal fenestrations. The tracheotomy tube is inserted using a special introducer designed to pass over the guide wire. The guide wire and the introducer are removed and leaving the tracheotomy tube in place. ده كله طبعا هيبقى واضح جدا في الفيديو. Complications. The rate of complications is operator dependent and decrease with experience. طبعا دي عملية محتاجة مهارة شديدة جدا عشان ما يعملش injury لأي vessels. early studies قالت إن في significant morbidity and mortality with this technique. Tracheal narrowing in 26% of the cases. 14 this is not related to the tracheotomy. 14 حالات وفاة ما لهاش علاقة بالتراكيوستومي خالص، وحصل tracheal narrowing، يعني اليومن بتاع التراكية بقى نارور في الحالات اللي اتعملت في 26% من الحالات، نتيجة طبعا احنا قلنا ان هو بيعتمد على experience of the operator، فدي الموربيديتي والمورتاليتي زادت ملهاش علاقة بالتراكيوستومي خالص. false passage ممكن برضو نتيجة unexperience ممكن نعمل false passage specifically due to calcified tracheal rings. The blind passage of dilator can result in trauma to the side and posterior tracheal wall and cause increased bleeding ممكن يحصل bleeding vascular injury أو false passage. Patients with long thin necks، عايزين بقى اللي عندهم long with thin necks و non-calcified tracheal rings and easily palpable landmarks are considered to be ideal candidates. يبقى يفضل انها تتعمل في مين؟ العيان اللي هو long thin neck non-calcified tracheal rings and easily palpable landmark. حاسس tracheal rings كويس جدا، وحاسس كارتلج وثايرويد كارتلج تمام، ومعاه الفايبروبتيك برونكوسكوب شايف، ده هيقلل الريسك اوف كومبليكيشن. ايه الادفانتجز بتاعت الدايلاتيشنال tracheostomy. الادفانتج ان هو performed at the bedside
avoiding many expenses related to OR sitting. يعني بيتعمل على سرير العيان في الرعاية، فمش محتاج ان انا احجز له في غرفة العمليات، اقلل مصاريف وحجز غرفة العمليات. فيور بيرسونيل، مش محتاج ناس كتير، مش محتاج دكتور تخدير، بيتعمل ببنج موضعي، مش محتاج تمريض كواليفايد في الجراحة، مش جراحي خالص، وليسر equipments، مش محتاج آلات. ده كله بيوفر في المستهلكات بتاعه. There are further costs that are avoided in waiting time for undergoing a surgical tracheotomy in the operating room, as many require a longer duration of stay in the intensive care unit. فهو العيان يعني مش محتاج ان هو ينتظر عشان نفضله غرفة عمليات، هو على طول أول ما when indicated it can be done. Other potential advantages include lesser tissue dissection and injury to the surrounding tissues. مفيش dissection، مفيش injury للفيزلز ولا الارتريز الموجودة حواليه. Smaller scar and tighter fit of the tracheostomy tube. الأنبوبة يبقى السكن قافل عليها كويس، فالريسك of decanulation هيبقى أقل. A more secure fit would theoretically result in less bleeding. هيقلل bleeding لأن هو التيشوز تايت على التراكيوستومي تيوب، فتعمل compression وتقلل bleeding as surrounding vasculature is compressed. In a prospective randomized study, the percutaneous method was noted to be quicker, أسرع, simpler, أسهل وأبسط, but there were more late tracheal complications noted. في complications noted late، نتيجة ممكن يحصل ischemia، يحصل fibrosis، otherwise late complication ممكن تحصل. وبكده نكون خلصنا البركوتينيوس دايليتيشنال tracheostomy، ونشوف الفيديو بتاعه ان شاء الله نستفيد، ويكون الكلام اللي احنا قلناه يكون واضح في الفيديو، وتكون محاضرة جميلة ومستفيدين منها ان شاء الله. Step 1. Prior to insertion, the integrity of the tracheostomy tube cuff and inflation system should be checked by fully inflating the tube cuff. If satisfactory, fully deflate the cuff, smoothing it back towards the flange as it deflates. This will reduce insertion force and avoid cuff rupture during tube insertion. Check to make sure the inner cannula can be inserted and removed from the tracheostomy tube. Step 2. Ensure that the tracheostomy tube introducer moves freely in and out of the tube by applying a small amount of lubricating gel to the introducer. Ensure that the introducer clicks securely onto the tube and that it can be easily removed. The guiding catheter should be checked to ensure free movement in and out of the tapered dilator. A small amount of lubricating gel may be applied to both the pre-dilator and the outside of the tracheostomy tube to help reduce insertion force. Attach the 10 milliliter syringe to the needle and cannula assembly. Use of saline in the syringe may be used to confirm entry of the needle cannula assembly into the trachea. Step 3. Identify and mark the anatomical landmarks, including the thyroid cartilage, cricoid cartilage, tracheal rings, and the sternal notch. The suggested sites for tracheostomy tube insertion are between the first and second, or second and third tracheal rings. It is essential that before any procedure is performed, relevant anatomical landmarks are clearly identified. Step 4. If not already in place, a patent airway must be established with a cuffed endotracheal tube to ensure adequate oxygenation and ventilation during the procedure. This also allows for rapid re-intubation in cases of difficulty. After appropriate disinfection of the surgical site and local infiltration of epilidocaine anesthetic, make a 1.5 to 2 centimeter incision at the chosen insertion site. Perform exploratory blunt dissection to palpate the anatomical landmarks and determine the possible presence of anterior jugular veins. Palpate the tracheal rings and select the site for needle, guide wire, guiding catheter, dilator, and tracheotomy tube insertion. Step 1.
Suction the pharynx and deflate the endotracheal tube cuff. While viewing through the bronchoscope, reposition the endotracheal tube so that the cuff is just below the vocal cords. Reinflate the cuff. Proper repositioning of the endotracheal tube away from the needle insertion site helps prevent puncturing the cuff or impaling the endotracheal tube with the needle cannula assembly. Hold the endotracheal tube in position, ensuring the head and neck are positioned midline. Step 2. Insert the 14-gauge needle and cannula with attached saline-filled syringe caudally into the insertion site. This reduces the likelihood of the guide wire being passed into the pharynx. Advance the needle and cannula, if necessary stepping off the tracheal ring, until a sudden loss of resistance is felt, followed by free bubbling of air into the syringe while aspirating. This confirms entry of the needle into the trachea. Gentle in and out movement of the endotracheal tube will help determine if the endotracheal tube is impaled by the needle. If such is the case, the needle will move up and down as the tube is moved in and out. In such cases, the needle and cannula should be removed and reinserted after the endotracheal tube has been withdrawn at least 2 centimeters. Once the needle and cannula have entered the trachea, they must be held immobile so that the tip does not drift out of the trachea, which will result in incorrect placement of the guide wire. Care must be exercised to ensure the needle, guide wire, guiding catheter, and dilator do not perforate the posterior tracheal wall, resulting in potentially life-threatening injury. Once the needle has been partially or completely withdrawn from the cannula, never reinsert it, as this could result in the cannula being cut and left in the trachea. Leaving the cannula in place, withdraw the needle and syringe. Connect the syringe to the cannula and withdraw air to reconfirm that the cannula is in the trachea. Remove the syringe. Step 3. Next, take the flexible guide wire and guide wire introducer and straighten the J-tip using the guide wire introducer. Insert the guide wire introducer into the plastic cannula and advance the guide wire until the first mark can be seen in the cannula and at the level of the skin. Great care should be taken throughout the procedure to avoid kinking the guide wire. Confirm free movement of the guide wire by moving the guide wire, without resistance, in and out of the cannula prior to removal. As the guide wire will be used to guide components into the trachea, it is important to frequently check the free movement of the guide wire in and out of the components and trachea. Remove the guide wire introducer followed by the cannula. This leaves the flexible guide wire positioned in the trachea. Step 4. Advance the lubricated 14-gauge pre-dilator over the guide wire through the soft tissues until resistance is felt on the tracheal wall. With a gentle twisting motion of the dilator, advance the dilator to penetrate the pretracheal tissue and anterior tracheal wall. Remove the dilator, leaving the guide wire in place, ensuring that the first mark on the guide wire is at the skin level. Step 5. Pass the long guiding catheter over the guide wire into the trachea in the direction of the arrow mark until the black safety stop on the guiding catheter is located at skin level. Align the proximal end of the guiding catheter with the proximal band mark on the guide wire to ensure correct insertion depth of the wire guiding catheter assembly. The next stage is tracheal dilation. Prior to insertion, immerse the distal end of the tapered dilator in sterile water or saline to activate the lubricious coating on the dilator. Step 6. Pass the dilator over the guiding catheter until it reaches the black stop. The proximal mark of the guiding catheter is just visible at the handle end